Bueno niños, continuamos con nuestro taller de cochina. En esta oportunidad vamos a hacer germinado de lentejas. Vamos a hacer para dos opciones. Lo ideal es hacerlo en un platito de greda. Yo no tenía un platito, pero me conseguí una tapa. Como pueden ver ahí tengo una tapa. Si no tienen, ojalá algo de greda, ¿no? Si no tienen un pote de greda, vamos a hacer el experimento de hacerlo en un platito. Vamos a ponerle acá las lentejitas. Y para tapar estas lentejitas, para que germinen bien, vamos a usar una tela que sea de algodón, que las semillas puedan respirar. Y si no tienen una telita, vamos a usar toalla nova. Entonces vamos a hacer los dos experimentos. Toalla nova con plato de cerámica, de vidrio con cerámica, o de greda con trapo de algodón. Y unos elásticos para tapar estos germinaditos. También podemos hacerlo en un pote de vidrio, en un frasco de vidrio. Y ponemos abajo nuestras lentejitas, les rociamos y después lo tapamos también con un elástico. Entonces, esto es muy simple. En realidad solamente se basa en hidratar nuestras lentejitas. Entonces, para eso necesitamos el aspersor que tire agüita y las vamos a mojar. Sabemos que el agua es vital para la vida y por eso al mojar e hidratar nuestras semillitas, ellas van a germinar. Germinar significa que van a salir sus brotecitos. Entonces nosotros al mojarlas así estamos activando las semillas. Al activar las semillas, estos nutrientes que están adentro de las lentejitas se van a activar mucho más. Entonces en realidad lo que vamos a hacer es hacerle creer a las lentejitas que se van a enterrar. Que se van a enterrar y lo que va a simular la tierra va a ser el pañito. Entonces ellas van a pensar que están en la tierrita mojada, así, en la tierrita mojada, y que van a estar con tierrita encima. Entonces al simularles ese espacio, ellos van a comenzar a crecer. Va a comenzar a crecer así, una plantita de nuestras lentejitas. Voy a sacarles una foto después cómo quedan para que ustedes vean, una vez deshidratados, cómo tienen que guardarse estos germinados. Y esto tiene que ser por alrededor al tercer día ya van a ver brotecitos ya de lentejitas.